Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi bersama saya di Pos Ekspor. Nah, saya sekarang mau masuk ke dalam hutan sana. Ini saya sendirian ini. Sebenarnya takut sih, soalnya belum begitu tahu dalaman hutan ini. Belum saya paham betul ini dalamnya. Oh, ada sapi teman-teman. Ini yang kemarin saya di sini saya kemarin ya, ada sapi hutan. Nah, ini tempat yang kemarin saya lewatin aja karena saya pengen tahu yang lebih dalamnya lagi. Bau ini di sini teman-teman, tai monyet sama tai itu babi, bau asam. Nah, itu kan jalan ke sana. Saya masuk aja ke sini, ke hutannya, karena itu jalan. Bismillah, semoga nggak ada terjadi apa-apa, karena saya sendirian ini teman-teman, nggak ada buat temen. Hutannya sangat angker. Ini saya lokasinya ada di kaki Gunung Rinjani ya teman-teman ya, Lombok Timur, di Lombok ini. Kita lihat ke sini teman-teman, ke bawahnya. Tinggi. Teman-teman, tinggi banget. Itu ke bawah sangat jurang. Di sini banyak pohon-pohon buah yang bisa dimakan buahnya, tapi sekarang belum musimnya nih, sudah kelewat. Nah, pohon ini juga enak buahnya, ini pohon ini, cuman belum musimnya atau udah kelewat musimnya. Itu di bawah kayaknya seru, tapi takut gak bisa naik nanti. Saya bisa turun gak bisa naik, nanti pulang lewat mana? Oh, di bawah itu seru teman-teman. Nah, kalau buat apa, camping di bawah itu, camping dalam hutan. Nah, apalagi kalau bawa cabai-cabean, lebih enak lagi buat cabai-cabean, atau bawa janda semok. Nah, ini pipa air teman-teman. Nah, bisa dilihat nih, nah, airnya, nah, ada airnya bening. Ini air dari pegunungan ini pipa air yang ke warga. Nah, kita lanjut. Udah keringetan saya. Nah, inilah yang tadi kelihatan dari bawah tadi, tebing-tebingnya. Ini tebing.
tebing batu teman-teman. Tapi walaupun ada rasa sedikit takut, tapi saya sangat suka banget ini masuk hutan begini, cari apa yang ada di dalam hutan. Pokoknya ikuti terus teman-teman ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman. Aduh. Kita masuk ke sini teman-teman. Oh, makin gelap ke sini, makin apa? Makin dalam, makin serem. Ini teman-teman. Di sini gelap ya. Inilah yang tadi di video dari bawah ya. Nah, dalamnya seperti ini, penuh sampai enggak kelihatan atasnya, enggak bisa lihat matahari karena lebat hutannya. Di sini tebing-tebing batunya teman-teman. Ini saya bingung mau lanjut ke dalam apa gimana nih. Soalnya serem banget kalau ke dalamnya serem. Saya coba turun aja ya teman-teman. Saya coba turun karena saya ada lihat air sedikit di sana, ada kelihatan air ngalir. Nah, di sini bisa lihat teman-teman. Itu ada air ya, di bawah itu ada air sedikit. Nah, ada air, entah bisa dipakai apa enggak airnya, itu bersih apa enggak gitu. Tapi yang pasti dia air dari atas, yaitu dari mata air dari gunung. Nah, kita turun aja ke bawah. Mana jalannya? Aduh. Banyak burung. Aduh. Oh, Akbar. Ini kalau ada teman seru nih. Tapi sayang gak ada teman, tadi mau ngajak anak-anak gak ada. Nah, teman-teman, kita udah ini di dalam hutan ini sepi bener, ngeri. Nah, ada suara apa teman-teman? Ada nah merinding. Aduh teman-teman, tar dulu teman-teman, di stop dulu ya, tar dulu. Merinding. Ada yang bunyi di sana, ada yang bunyi di sebelah sana teman-teman, di atas sana. Di situ sangat lebat sekali. Nah, saya sampai keringet dingin. Tapi nggak apa-apa, haula aja. Bismillah.
lagi teman. Tahu suara apa itu teman-teman? Ada suara takut saya teman-teman. Kalau burung di sini banyak teman-teman, burung di atas. Nah, di atas pohon ini banyak burungnya. Saya pengen lihat teman-teman airnya ini. Nah, ini air yang tadi kelihatan dari atas. Saya akan lihat ke atasnya sini teman-teman. Ada airnya, banyak anak ikan. Jernih airnya teman-teman ya. Ada yang bunyi terus di sana, kayak tahu kayak apa, kayak gitu, kayak orang yang lagi sedih suaranya. Nah, tapi saya penasaran itu di sana. Oh, monyet teman-teman, tuh lihat, bisa kelihatan kan dari sini. Nah, tuh teman-teman tuh. Nah, itu monyetnya tuh. Nah, ngelihat ke sini. Lari dia tuh. Lari. Banyak. Banyak teman-teman monyetnya. Seru di sini teman-teman. Karena hutannya ini jarang itu orang ya. Hutannya ini. Saya juga memberanikan diri ini sebenarnya. Saya juga takut kalau saya diserang sama monyet. Gimana saya? Aduh, mana nggak bawa teman lagi. Coba kita samperin ya. Kita samperin ke sana, teman-teman. Tapi jalannya buat naiknya ini tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita samperin teman-teman, siapa tahu dia masih ada. Kita pelan-pelan. Nah, tadi di sini dia. Nah, tadi dia di sini. Tuh teman-teman, banyak teman-teman. Wah, di pohon besar ini dia. Di pohon besar itu.
karena sekarang lagi gak musim buah, jadi mungkin dia cari makanan susah, apalagi pandemik gini. Kecuali dia kalau pakai masker. Kita lanjut lagi jalan teman. Udah jauh kayaknya dia. Ada teman-teman, ada. Nah, di sini teman-teman. Tuh. Dia naik ke pohon yang besar. Saya tadi takut, ternyata yang bunyi tadi tuh monyet teman-teman. Yang bunyi kayak orang sedih gitu, ternyata monyet. Oke teman-teman, karena dia naik ke pohon yang besar sana, di situ ada pohon yang besar. Nah ini dia, nah naik ke pohon yang itu tinggi. Saya nggak dilanjut mengikutinya, takutnya nanti saya jadi nyasar gitu, nggak bisa keluar dari hutan ini. Takutnya nanti lupa jalan, saya nggak bisa keluar, kayak pendaki-pendaki yang katanya hilang. Oke, kita balik lagi ke bawah. Dingin banget di sini teman-teman, dalam hutan ini dingin karena sangat teduh banget, nggak ada ini kayak bekas, tapi ini bersih teman-teman, kayak bekas penggoyangan babi tadinya ini ya. Nah lihat, ini tadinya kan pasti ada air becek di sini, kayak bekas babi yang goyang itu, babi hutan itu. Nah ini kayaknya bekasnya ini. Nah. Oke, lanjut teman-teman. Mohon maaf apabila suaranya kurang jelas, karena saya nggak ada perangkat lain ya, atau nggak ada perangkat tambahan. Ini hanya menggunakan mikrofon handphonenya langsung ya, nggak ada tambahannya karena belum ada modal untuk beli. Nah ini buah apa teman-teman, kalau di teman-teman ada yang tahu nggak ini buah apa? Nah, ini kalau di saya sih ini pohon apa ini ya, pohon leles. Kalau di saya ini leles namanya, pohon leles ya. Buahnya sangat banyak. Nah, pada matang, mungkin monyet makan ini ya kali. Oh, pada jatuh.
Ini buahnya lebat banget tuh. Kalau di teman-teman pasti kalau orang Sunda ya, kalau dari Jawa Barat pasti sama itu, leles juga. Mungkin di tempat lain beda ya, kalau di daerah-daerah lain. Aduh, nggak bisa lewat. Oh, oh, ini bebatuan yang sangat curam sekali ya teman-teman. Saya juga jadi takut salah langkah. Biasanya di sini kan kalau musim hujan ya, hujan, airnya di sini besar teman-teman. Biasa tempat orang yang apa, di bawahnya itu kan ada air terjun, tempat wisata di bawahnya, wisata air terjun. Cuman sekarang kan lagi kering ini, lagi musim kering, jadi nggak ada airnya. Kalau sudah musim hujan pasti banyak yang kunjung ya, para wisata. Saya ini mau duduk dulu teman-teman, mau istirahat karena udah ngos-ngosan dari tadi ini. Cuman mau cari tempat duduk yang enak. Nah, ini kayaknya di sini teman-teman. Oke teman-teman, bisa lihat ya, ini hutannya sangat mantap banget ini. Kalau misalkan buat syuting jelajah hutan lah, mantap. Apalagi kalau bawa alat masak, alat-alat keperluan lain ya, seperti masak air, kopi, makanan, enak di sini. Terus bikin tenda bermalam, mantap. Tapi insya Allah nanti saya akan ngajak teman saya untuk bermalam di dalam hutan, bawa tenda. Teman-teman, saya duduk dulu, istirahat dulu karena capek keliling-keliling hutan. Nah, di sini ada tempat enak saya mengerokok. Naik gunung, kalau di Lombok kebanyakan rokoknya gudang garam. Ini belum ada teman-teman. Saya kalau di dalam hutan gini betah, jadi adem rasanya teman-teman, beda sama di rumah, bete.
teman-teman, akhirnya kita dapat. Dia melihat ke sebelah sini. Mana teman-teman? Mana? Kok nggak ada? Nggak ada. Dia turun ke bawah. Turun ke bawah teman-teman. Dia duduk di situ teman-teman tuh. Nah, dia ngelihat ke sini. Nah, akhirnya dapat juga gambarnya. Nah, dia lihat ke sini teman-teman. Nah, dia lihat, tahu dia. Nah. Aduh, karena ini sangat jauh teman-teman ya, posisinya ke dia ini sangat jauh, jadi ini zoomnya udah habis ini. Nah, dia cuma nengok-nengok. Nah, dia pergi lagi teman-teman. Pergi jauh dia teman. Nah, posisinya itu jauh ya, sangat jauh banget, kecil. Oke teman-teman, karena kita sudah mendapatkan objek ya, mendapatkan objek yang sudah kita dapat tadi. Alhamdulillah dapat dua objek ya, dua objek, yaitu monyet atau kera ya, yang menghuni di dalam hutan ini. Sekarang saya mau jalan pulang aja karena udah capek. Mungkin di next video untuk selanjutnya ke sana mas, karena ini teman-teman masih banyak ya, masih banyak tempat-tempat kesananya. Kesananya tuh masih jauh dan kesananya juga masih tinggi. Kita sambil menuju pulang kita cari-cari lagi ya, siapa tahu nemu yang lebih seru lagi ya. Tadi udah dapat dua dan dapat lagi, nambah lagi. Nah, alhamdulillah nggak sia-sia hari ini. Di video ini saya nggak sia-sia ya, alhamdulillah dapat objeknya, dapat teman-teman ya. Cuman ini naiknya tinggi sampai bergelantungan gini teman-teman. Oke teman-teman, kita
sananya masih jauh teman-teman, sananya lagi masih jauh, mungkin di lain waktu kesananya, karena ini udah sore teman-teman, udah hampir jam 4 gitu. Teman-teman, kita lanjut pulang aja ya. Ini menuju pulang ya teman-teman, ini jalan pulang ini. Terima kasih yang sudah nonton ya, sudah mengikuti jejak-jejak kami ke dalam hutan atau jalan-jalan ya, yang sudah menonton dari tadi. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subnya ya teman-teman. Ini hutannya teman-teman, yang saya masukin tadi ke dalam ya. Ternyata di dalamnya itu lebih seru. Nah, coba teman-teman, nah indah banget kan, aduh mantap teman-teman, bangga ya Indonesia masih punya hutan yang masih alami, belum dirusak. Ini jangan, mudah-mudahan jangan dirusak ya hutannya untuk ke depannya, karena buat bekal anak cucu kita nanti. Nah ini biasanya lengkeng hutan ini teman-teman ya, lengkeng hutan ini biasanya banyak buahnya ini. Pernah saya nyoba waktu itu, saudara saya yang bawa, pernah makan manis lengkeng hutan itu, cuman isinya itu besaran bijinya ya, jadi tipis. Aduh, cepet cepet. Teman-teman, saya ucapkan terima kasih ya, sekali lagi saya ucapkan terima kasih buat yang sudah menonton video saya atau yang sudah mengklik video ini. Saya ucapkan terima kasih buat teman-teman. Semoga di lain waktu atau di next video kita bisa berjalan-jalan lagi dalam hutan ya, karena ini waktu udah sore, saya juga mau pulang karena takut nanti kalau udah kemalaman gak bisa pulang. Mending kalau ada temen, karena gak ada temen ini saya bingung. Oke, kita sambil jalan pulang kita cari-cari apa yang bisa buat lalap atau makanan. Biasanya di dalam hutan gini banyak lalap-lalapan atau pucuk-pucukan yang bisa dipakai lalap. Jangan lupa ya buat teman-teman like, komen, dan subnya ya. Saya ucapkan terima kasih yang sudah like video ini, yang sudah komen,
yang sudah sud juga ya. Terima kasih banyak atas dukungannya, atas partisipasinya. Semoga channel ini terus berkembang ya, karena insya Allah kedepannya nanti akan lebih banyak lagi seru-seruan dalam hutan. Kita akan review hutan-hutan yang ada di Indonesia. Ini saya lagi di Lombok ya, dari Sukabumi saya jauh-jauh ke Lombok karena pengen tahu hutan di Lombok, tempat-tempat di Lombok. Insya Allah kalau ada rezeki dan panjang umur, sehat, saya akan ke Lampung, ke Kalimantan, sama ke Borneo. Nanti akan coba jalan-jalan ke Borneo, ke Lampung, ke Kalimantan. Semoga tercapai. Karena di sini juga masih banyak soalnya ini yang belum dimasukin sama saya nih. Ke atas-atas bukitnya, ke gunung-gunungnya, ke tempat wisatanya. Ini baru di bawahnya aja ini. Ini pohon apa ini, banyak duri.